16 thon ka damé. Peu kheueh na neuseumike, na neupeuseuleusoe, nyoe tanggai 4 Desember, berarti tinggai sibuleuen teuk. Tanggai 4 Desember buleuen 12, berarti tinggai sibuleuen teuk. Uroe nyoe tanggai 3, berarti takira sibuleuen paih. Nyang ka tanggai 4 Desember. Peu kheueh na neuseumike peukara Aceh nyoe? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn na kheueh sidroe mantan Gerakan Aceh Merdeka di Pasè. Nyoe lôn neuk tanyong bacut peukara hai teuntang MoU nyang ka na 16 thon nyang ka takalon-kalon nyang ka u likot. Sampoe ngon inoe hat gohlom peureunah na satu pun nyang ka deuh dalam peujanjian. Nyan gohlom na. Nyoe lôn tanyong bak ureuëng droeneuh nyang na jabatan maupun jabatan dari Gerakan Aceh Merdeka dan jabatan dari Indonesia. Ya, ban peukara MoU di Aceh. Ya, 16 thon ka damé. Peu kheueh na neuseumike, na neupeuseuleusoe, nyoe tanggai 4 Desember, berarti tinggai sibuleuen teuk. Tanggai 4 Desember buleuen 12, berarti tinggai sibuleuen teuk. Uroe nyoe tanggai 3, berarti takira sibuleuen paih. Nyang ka tanggai 4 Desember. Peu kheueh na neuseumike peukara Aceh nyoe? Ya, peu kheueh na neuseuleusoe peukara Aceh nyoe? Beuna teuingat neuh jasa pahlawan, jasa ureuëng muprang nyang ka u likot peureuté-peureuté GAM nyoe, dan aneuëk-aneuëk syuhada nyoe nyang ka hana lé ayah hai, nyang ka keunong beudé, ya, ban, nyang ka janda meulinggai lakoe. Nyang tamuprang lé geutanyoe nyang ka u likot nyan menyebabkan gara-gara geutanyoe meulinggai ureuëng nyan. Memang ajai trok. Ya, ka trok ajai dari Allah, memang ka trok panggilan. Tapi geurak buet nyoe tho. Ya, geutanyoe geurak buet nyoe. Bék uroe nyoe ban ka damé Aceh lagée bunoe, damé bak siôn keureutah. Geutanyoe Aceh nyoe lagée pimpinan nyoe hana lé neupeureumeun keu Aceh. Nyan, bék meunan. Nyang peukara Aceh nyoe neupeureumeun. Beuna teuingat neuh jasa-jasa ureuëng ka hana lé. Droeneuh seunang. Na jabatan, na rumoh raya, na moto mewah. Aneuëk yatim, ureuëng inong janda, almarhum nyang ka hana lé nyang na sitok tanoh bumoe peuet ha sagai. Beuna teuingat neuh. Meuseu ureuëng droeneuh na utak. Meuseu na utak ureuëng droeneuh pasti neuseumike. Ya, pasti neuseumike kiban cara Aceh nyoe. Bék ban ka na jabatan, ka laloe ngon jabatan, peutimang jabatan. Ya, keu gob laén hana pike. Bék meunan. Ya, bék meunan. Jadi jinoe meuseu hana neuseumike peukara Aceh masalah perdamaian, bék singoh meubeudôh kamoe mantan GAM dan aneuëk syuhada nyang ka rayeuk-rayeuk jinoe nyang ka jiteupeue peukara neugara, masalah Aceh dan bansa-bansa Aceh. Nyan bék neupeugah salah kamoe singoh. Ha, bék neupeugah singoh salah kamoe, berarti kamoe meujak rusak masalah perdamaian Aceh. Hana meurusak. Ha, kamoe meutuntut. Nyang kamoe kon kamoe rusak, berarti kamoe nyan meujak tuntut masalah perdamaian Aceh. Ya, maupun di Jakarta ataupun di Aceh. Ya, nyan neuingat nyang kamoe peugah. Bék singoh neupeugah kamoe nyoe tukang peurusuh. Ya, tukang peureuloh perdamaian kon, di kamoe hana peureuloh perdamaian nyoe. Perdamaian nyoe tameuteurimong ateueh nama lagée beutôi, lagée perjanjian. Ya, ban bék singoh ka neupeugah kamoe saboh macam. Ya, lagée ulôn tuan pih sendiri, almarhum abang lôn thon 2002 droe. Nan Manji Saifuddin atawa nan sandi neukira jih King Ginseng nyang timbak marinil di Jalan Meuraxa Punteuet nyang dua droe nyang gasien teumé cok beudé esa dua krek, nyan abang lôn tuan, hana mupat jrat sampoe ngon inoe hat thon 2002 droe. Ya. Jadi lôn nyoe sidroe teuntara Aceh Merdeka cit. Cuma cit ingat that neupike kiban cara. Peue na neupeureumeun mantong, meuhana neupeuteubiet haba sikrek atau dua krek bak media atau bak koran, bak seurambi jeuet, Neupeuteubiet, i kamoe ka meuleupah tangan peukara Aceh, peukara ureuëng droeneuh Aceh meuneuk beudôh, beudôh laju. Meunan neupeuteubiet haba mantong. I kamoe Aceh, bansa Aceh nyoe ka meutuoh mat. Ya, ka meutuoh mat berarti nyang kata-kata ureuëng droeneuh leupah. Bék lagée nyoe neupeureumeun han, ipeureumeun i gob pih salah. Ka neupeugah watée ipeureumeun i gob, ka neupeugah tukang peurusak berarti masalah perdamaian Aceh. Nyan ban, beuna neumiké bacut keu aneuëk syuhada, keu aneuëk nyoe, keu ureuëng janda nyan. Bék asai ka lheueh buet di tanyoe kana jabatan, ibi jabatan lé Indonesia ka seungab lam sagoe. Ya, tameusu dua krek berarti nyan teuk isuap meubacut ka seungab lam sagoe. Hana tapiké keu ureuëng laén. Ya, asai kana rumoh geudong, moto mewah, péng meugunca-gunca, ka jeuet. Ci neueu uroe nyoe teuntra Aceh Merdeka, neueu putra keureuja, neueu cukôp sayang teuh. Na nyang jak ék u, na nyang teuupah macam-macam dum. Nyan bansa Aceh. Nyan awak muprang awak GAM, tapi dum nan takalon. Bék lé peue laén di tangai brok kadang hana di teuntra Aceh Merdeka. Di ureuëng droeneuh teunang that neugara ju. Na jak happy keunoe, jak happy keudeh. Péng sikana. Di teuntra Aceh Merdeka nyoe, meuhana jiék ucong u, atau putra peulaku keureuja-keureuja bangunan laén, meubreueh hana i rumoh bék lé jak happy jak meu'en meusaboh nyan. Nah, nyan neupiké kiban cara. Bék neupeugah singoh salah kamoe. Di kamoe sampai kapan pun neugara ju teutap hana meuiem haba buet nyoe. Ya, teutap hana meuiem. Ka jeuet lah meunan. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum. Aceh Merdeka.